Паян наци телекуравӗнче «Правительство ҫыхӑнӑвӗ» программа эфира тухать. Кӑларӑм хӑни хальхинче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пулӗ. Кӑларӑма ертсе пыракан Елена Гальперина Олег Николаевпа вак тата вӑтам бизнес аталанӑвӗн малашлӑхӗ ҫинчен калаҫӗҫ. «Правительство ҫыхӑнӑвӗ» программа 20 сехет те 30 минутра эфира тухать.